Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ hormati tor bhâdhân kaulâ na'zimi, kong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Hasan Basri, ajunan sè molja Kiai Muhannan Ali Wafa, beserta sadhâjâ para ghuru, para kiai, sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttonga, namong ta' ngorangè abdhina ta'ati tor molja'aghi. Bapak Haji Abdul Azim sakaluwarga, mènangka tuan rumah malem arè samangkèn sè jhughân bhâdhân kaulâ hormati, sadhâjâ seppona dhisa Dharma Camplong, ajunan hadirin hadirat, para rabu, para bhâlâ, para tatangghâ, para undangan sè bhâdhân kaulâ hormati tor malar moghâ sadhâjâna èmolja'aghi sareng Allah. Alhamdulillah, malem arè samangkèn, di detik-detik akhir bulan Safar, memasuki bulan Rabiul Awal, bhâdhân kaulâ sareng ajunan diperkenankan untuk hadir di kediaman Haji Abdul Azim dalam rangka peringatan hari lahirèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ'â kalabân barokana dzikral maulid, kita bersama sè hadir malar moghâ ghi' èparènga lanjhâng omor, sehat wal afiyah, rejekkèna èparèngè mora, lancar, barokah, to-potona malar moghâ dhâddhiyâ orèng-orèng molja. Aponapa para rabu, bhâdhân kaulâ malem arè mangkèn mangawali kalabân du'a kadhi ghi' bhuru. Dan kaulâ pernah mangghi sèttong ibarat. "Al-khairu kulluhu fit ta'alluqi bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Sadhâjâna kabhâghusân ka'dinto bhâkal èsèlèn sareng Allah, èpaghili sareng Allah, èpadhumpa sareng Allah, sejauh mana kedekatan ètalpè'aghi ka Ghustè Kanjeng Nabi. Bilâ sajân nalpè' ka Kanjeng Nabi, kabhâghusân jân èsèlèn. Maka kaulâ bân ajunan para rabu tidak berlebihan mènabi bâdâ acara peringatan Maulid, toro'aghi niyat ma'lè tekka hajât. Tidak berlebihan. Pas orèng mangoca', "Oh, berarti mon amolod terro soghi." Iyâ, napa? "Oh, berarti mon amolod terro salamet." Iyâ, arapa? "Oh, berarti mon amolod kèng terro, ompama, terro andi' ana', rèng abit ta' andi' ana'." Iyâ, ndak masalah. Bâdâ dalilla èngghi. Torè. Bâdâ sèttong hadis qudsi sahih. Dhimèn Allah ka'dinto pernah asomandhek, asompa ngangghuy kamoljâ'ânna Allah, ngangghuy kasombonganna Allah. Karena jhât sè sombong ghun Allah, mon laèn jhâ' bâ' masombong. Apa sè èpasombong? Jhâ' ghârâ-ghârâ corona la salbut kabbhi. Makè Amerikana kerker. Èngghi? Amerika kerker mangkèn. Sè ta' kerker nèng Dharma Camplong. Nèka, alhamdulillah, sehat kabbhi. Anapa ma' sehat sampèyan? Aroko'. Dhâddhi makè coronana posang. Aghâjâ', aghâjâ', tako' bâdâ dokter. Pon, kita lanjut. Allah nèng dâlem sèttong hadis qudsi sahih panèka. Bahkan Ibnul Qayyim Al-Jauzi, sè èkaghuru sala sèttong ghuru dâri Wahabi, yang ka'dinto ta' ketat akadhi Ibnu Taimiyah, Ibnul Qayyim Al-Jauzi. Bhunten, ka'dinto ghi' bânnya' kètab-kètab sè kennèng ajhi bân kita. Sampè' bâdâ dhâbu, "Wa izzati wa jalali, lau atauni min kulli tariqin, wastaftahu li min kulli babin, lama fatahtu lahum hatta yadkhulu khalfaka." Muhammad, demi tang kamoljâ'ân, demi tang kaagungan, tètènè Muhammad, yâ. Sapa'a bhâi entara ka sèngko', acabisa ka sèngko'. Lèbât dâri lorong dimma'a bhâi, lèbât dâri labâng dimma'a bhâi, lama fatahtu lahum, bi' engko' ta' èbukka'ana labâng, Muhammad. Ètola'a, ondur la ondur, ètola'a. Jârèya mon terro èbukka'ana labâng bi' engko' Muhammad, hatta yadkhulu khalfaka, sampè' orèng-orèng jârèya maso' è budina bâ'ân. Mon bâ'ân èsabâ' è adâ', èbukka'ana labâng bân engko'. Dhâddhi jhâ' wat-maghâwat mon adu'a tanpa lèbât perantaraan sè molod ghânèka. Lobâr nè, lobâr. Adâ', can na'-kana' mangkèn, nonsen. Omong kosong. Èngghi, na? Èngghi. Jhâ' rèng-orèng panèka kodhu bâdâ para rabu, kodhu kennal ka rèng dâlem. Makè orèng maso' sowarghâ nèka mon kennal ka rèng dâlem, insyaallah lancar ghu'-lagghu'. Torè. È Pamekasan Sampang nèka biyasa orèng namen bhâko, èngghi? Tèghâl makè kanto tadâ'. Yâ, mon bâdâ torè sakalangkong. Bâdâ rèng namen bhâko. Bhâkona marè èpasat, bhâkona marè èjemmor. Nèka mon terro maso' ka ghudhâng bâk lancar kodhu andi' tokang tèmbhâng rèng dâlem. Mon andi' tokang tèmbhâng rèng dâlem, makè kualitas bhâkona bâ'-jubâ' nyalondur maso'. Ètanya'aghi bân jhurâghâna, "Arèya kualitas bhâkona jubâ', ma' èpamaso'?" Pas ngoca' tokang tèmbhângnga, "Jhâ' nya'-bânnya' caca, jârèya tang kanca èko." Maso'. Orèng Dharma Camplong nèka ghu'-lagghu' pas dur-nyalondur maso' sowarghâ. Èparèksanè sareng malaèkat, "Dâ' emma arèya?" Ka sowarghâ malaèkat. "Sapa nyoro?" "Nabbhi Muhammad." "Yâ tao mon dâ' iyâ èko." Nyalondur. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Nah, torè, kaulâ bân ajunan samangkèn asakalangkong dâ' Ghustè Kanjeng Nabi lèbât bentuk ponapa? Nganthang molaè dâri samangkèn, niyadhi molaè samangkèn sampè' ka bingkèng ka'dinto. Pabânnya'an sholawaddhâ, sè asal nèng 100 pa 200, sè asal 200 pa 300, terus tingkatkan, tingkatkan. Iyâ, mon andi' pèssè, mayu amolod. Mon ta' andi', dinah torè entar ka molodhân bhâi. Enga' mangkèn nèka, kan ollèna ngampong ghulâ mèlo. Iyâ, bilâ sè terro mèlo nèng jihad mon bânnè mangkèn, ta' ènggi? Ènggi. Iyâ, alhamdulillah, para rabu. Coma, ngèrèng, kaulâ terro mator ka panjhennengngan sadhâjâ sè hadir. Orèng mabâdâ molod nèka bhâghus, bânnè ghun bhâghus, jempol-jempol bhâghus, super-super bhâghus, very-very bhâghus. Bânnè ghun VIP, VVIP. Bhâghus, cè' bhâghussa. Kèng bâdâ sè lebbi bhâghusân polè, tingkattaghi. Ponapa? Torè sakowat mungkin kaulâ bân sampèyan cep-nyepcepin terro ro-nèrowa kadhi ponapa lalampanèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ malem arè mangkèn terro moro ka panèka. Tello' intina malem arè mangkèn sè èterrangngaghi bâdân kaulâ, malar moghâ dhâri parèngna mampu untuk bisa nèro. Jhâ' nèro kabbhi, ta' mampu, Ka'. Saporana. Ampon, jhâ' wat-maghâwat. Engko' akhlakka Kanjeng Nabi bi' engko' ètèro kabbhi. Ambu, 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 ambu. Bagaikan pungguk merindukan bulan. Èngghi, ambu-ambu. Anapa? Kana khuluquhul Qur'an. Akhlakka Nabi Muhammad ka'dinto adalah Al-Qur'an. Qur'an ghuru pon akhlakka. Sè ghus-bhâghus sè bâdâ è Qur'an, ghuru Nabi ghuru. Ètèrowa? Ta' bisa. Kadhâng nèrowa, anapa ma' ta' bisa? Jhâ' ngartè'èn Qur'an bhâi ta' bisa, pas ghi' nèrowa. Memahami Qur'an saos ta' bisa. Iyâ padâ ghun maca. Iyâ pojhur para rabu al-muta'abbad bi tilawatihi, pojhur. Èangghep ibadah bilâ maca Al-Qur'an. Mon pas ta' ngartè ma'nana pas ta' èangghep ibadah, musibah ka bâbâna. Musibah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan mangkèn panèka, kita ngajhi mangkèn, tello' dân kaulâ terro mondhudhâ dâri Abdullah ibnil Mubarak. Abdullah ibnil Mubarak, seorang sejarawan muslim, beliau sufi, beliau wali, beliau adhâbu, "Akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi panèka sè ko'-poko' bâdâ tello'. Tong, badlun nada. Dua, kafful adha. Tello', bastul wajhi." Bâdâ kalimat polè nyamana talaqatul wajhi. Tello'. Nèka enten ta' patè berrâ'. Ah, mon rèng lempèyan kan potongna theng-ghântheng, insyaallah bisa nèro kabbhi. Mon kaulâ berrâ', mon sampèyan bhunten insyaallah. Laèn potongan, pon. Inner beauty-nya kuat. Sampèyan panèka tèra', tèra'. Èngghi jhâ' bâdâ lampu èngghi. Nomer sèttong, badlun nada. Ta' bu-ambu Ghustè Kanjeng Nabi nè aberri' kabhâghusân malolo. Mangkana sampè' samangkèn Kanjeng Nabi ka'dinto adalah sosok pemimpin yang tidak bisa tergantikan sampai kiamat. Sehingga Kanjeng Nabi èsebbhut khatamun nabiyyin, penutup para nabi. Adâ' nabi polè, jhâ' wat-mangawat enga' lambâ' roh. Ahmad Musaddiq pas wat-mangawat pas ollè wahyu jhâ' enga' emma, è Jhâbâ Bârâ' èko, mametto. Ma' bâdâ wahyu dhâr-nyaladhâr ka Jhâbâ Bârâ'. Mon nyama wahyu bânnya' makè è Roma. Yâ, mon wahyu adâ', adâ', notop la notop, notop. Dhu ma' dhâddhi wahyu jhâ' rèng sè amèmpèya Kanjeng Nabi cè' malaratta. Mon ènto pa'-apsa'ap segghut. Èngghi napa bhunten, yo? Èngghi mon ènto pa'-apsa'ap segghut. La temmo la ta' nèng nyambâ. Ha, ha. Nè'-binè', ha, ha, ha. Apsa'ap, apsa'ap, èko. San la mella' mateppa' ka lakèna. Dhâddhi lakèna la èangghep apsa'ap. Badlun nada. Anapa? Anapa Kanjeng Nabi ma' tidak bisa tergantikan? Ghulâ bân sampèyan parotangan ka Kanjeng Nabi. Bilâ orèng lebur aberri' kabhâghusân, mara rabu ka parotangan atèna ghâggâr. Al-insan abdul ihsan. Ai ahsana ila man ahsana ilaih. Èngghi, ai abdu man ahsana ilaih. Manossa orèng ka'emma'a bhâi pagghun mon èberri' kabhâghusân parotangan. Mangkana Imam Syafi'i panèka andi' konsep. Nèka èdingngaghi nè, yo, halo. Buh, apa bâ ma' ghâridhu? Jhâ' paha polong bân pentol bân, Bu. Duh, ya Allah, jhâ' ma' cè' semman dâ' iyâ pentol jârèya. Nyaman paha polong bân dâpor jârèya. Lapar, lapar ka dâjâ. Nyaman ghi, yâ ngajhi mon ngajhi jârèya, yu. Ayo, yo. Halo. Esep. Kok ghi' abhânta sakejjhâ'. Jadi, ghi. Imam Syafi'i nèka andi' konsep, resep. Bârâmma, Cang? "Idza katsurat uyubuka fil baraya." Bâ'en jârèya mon la ètemmo cacat, jhubâ' can orèng, sampè' paddhâng ka man-dimman. Rèng Camplong tao jhâ' empèyan jhubâ'. Mosleh rèng, can rèng Camplong jhubâ', can rèng Pamekasan jhubâ', can rèng Bhângkalan jhubâ'. "Wa sarraka ayyakuna laha ghita." Bân bâ'en jârèya andi' niyat kajhubâ'na bâ'en jârèya malè ta' èca-bâca orèng. "Fatasattar bis-sakha." Totobhi kalabân lambâ'. Orèng nèko mon lambâ', makè kalakowanna jhubâ', ta' èrasanè orèng. Arapa? Tako' ta' èberri'. Bhender, bhender iki. Iki, Bang. Yâ, kora bhâjâng, Ma'. Yâ, mon ta' bhâjâng padâ popo ghi, yâ, ghu-lagghu. Fatasattar bis-sakha. Orèng nèka la makellar jhubâ'ân. Mon abhânta la tos-nglotos, mon abhânta sampèyan nèka la ta' tao ka parasa'anna orèng. Kèng lambâ', tako' orèng sè ngoca', "Lerres, Ji, lerres, Ji." Iku. Pas lerres malolo, jhâ' tako' ta' èberri'. Mangkèn Pa-ponapa sampèyan? Ji Adim atarètan ka sampèyan, sampèyan atarètan ka Ji Adim. Anapa ma' sapanèka? Padâ parotangan. Ji Adim nèka maghi bânnya' pèssè, mon tadâ' orèng sè entar, pelengngen kèya nèka. Dhâddhi, Ji Adim mangkèn panèka, Ji Abdul Adim panèka, parotangan ka sampèyan. Sampèyan mangkèn aberri' kabhâghusân. Sampèyan parotangan èonjhâng ka kanto. Napa polè ghulâ? Bhidhâ mèlor. Lah mangkèn pas atarètan. Nèka sè èkoca' tahadu, tahabu. Salinglah memberi, maka saling mencintai dan menyayangi. Kèng mon rèng cerrè', paghânthengngè orèngnga, paraddhinè orèngnga. Mon cerrè', ma' dhâddhi orèng sè ta' sengka, kocèng cermet. Hahaha. Arèya bâ'ân, Bu'. Dhu, ya Allah, sala lè ta' èberri' jhuko' èpèlpal kocèng. Èngghi, yu. Apa èngghi? Kèng sènga', kèng mon tatemmo bân rèng Dharma Camplong, mon rèng Dharma Camplong nèka cerrè', bâdâ rèng cerrè', tèngghâl jhâ' ghir-ghighiri. Ghânèka asli manossa, dâ' buwângnga sakalè. Karna jhât manossa nèka kabbhi cerrè'. Buktèna ponapa? Nèka nè. Bayi nèka, mon lahèr, tanangnga merghem napa èbukka'? Merghem. Dâ' iyâ. Maghi pentang-pentang dâ' iyâ, Pak. Yang ghulâ tanya, mon bâdâ orèng matè, tanangnga nèka merghem napa èbukka'? Iyâ, iyâ, tao, yâ. Mon ma' merghem mayyiddhâ, maghi sè mandi'na tako'. Tako' ètorkop. Ulama adhâbu, arapa bayi mon lahèr ma' èperghem, mon matè arapa ma' èbukka'? Merghem tanangnga bayi, dalilul hirsil murakkabi fil hayyi. Bâdâ sèttong tandhâ jhâ' bayi panèka terro merghemma dhunnya ta' èbâghiyâ ka orèng dhibi'na. Kan mangan mon na'-kana' kènè', dimma bâdâ na'-kana' kènè' lambâ', cerrè', coba soro maèn lèkèr, ta' endâ' kala nèng kancana kala kabbhi. Sèngghâ mon la towa, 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 pagghun cerrè', èsebbhut syuhhun muta', cerrè' molaè kènè'-kènè' èro'-toro' ta' nem arè. Ècapo' panyakèddhâ pao, pao. Pao napa? Mana lagi. Korang malolo, mana lagi, mana lagi. Mangkana mon bâdâ pangemmès entar ka compo'na sampèyan, mon pas bân arè kan cermet kèya ta' iyâ? Ya, roh, roh. Setuju kok. Pas ngoca' pangemmèssa, "Selamat, selamat." Sampèyan. Dhâddhi pangemmèssa pas ngoca', "Arè orèng apa din-dhâddhin?" Mon matè arapa tanang ma' èbukka'? Seakan-akan dia berkata, "Inni kharajtu minad dunya bila syai'." Ya Abbas rè, engko' keluar dari dunya ternyata engko' ta' nyambi apa sakalè. Hah. Arè. Mangkana ghulâ bân sampèyan, saya ulang, ghulâ bân sampèyan para rabu mangkèn panèka parotangan ka Ji Adim, Ji Adim parotangan ka sampèyan. Nèka sampè' bilâ bhâi, pagghun cekka' nèng dâlem atè. Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi Muhammad dâri sakèng lambâ'ân, jâ' pon, lambâ'ân bân angèn, Pak. Ajwada bil khair, wa kana sallallahu alaihi wasallam ajwada bil khair minar rihil mursalah. Lebbi lambâ' katèmbhâng angèn. Nèka ta' èonjhâng dân bân Ji Adim angèn nè. Kèng la dâteng dhibi'. Dâri lambâ'ân. Sampè' dâri lambâ'na angèn, ghulâ bân sampèyan sampè' maso' angèn. Angèn. Iyâ, jhâ' è pèngghir tasè', pajhât la kennengnganna angèn. Malar moghâ dhâr bisa nèro Kanjeng Nabi, dinah makè ta' lambâ' cè' padâ bân Nabi. Yâ, mon padâ bân Nabi, ampon, nèng. Ghulâ carèta. Nèka, molaè temmo lambâ'ân Nabi. Pernah asholat Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu ceppet, sret, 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 sret. Padâ bân tarawiyan rowa. Iyâ, ghâllu ra. Bâk ceppet, nah, ta' biyasana. Di-budina sahabat ka'dinto ngètèk lem atèna. Arèya apa, yâ? Apa kèng rabu wahyu, apa dâ' remma? Ma' ta' biyasa, jhâ' biyasana abit. Ma' sakejjhâ' apa? Di-budina lonca' Nabi. Maso' ka kamar, pas mondhut. Tong-potong nemmas. Arèya ghi' buru sè ta' masambhung ka engko'. Karna ta' masambhung ka sèngko', yâ emmas rè, tong-potong nemmas, bânnè emmas lengkap, ghel-togel nemmas. Pas èbâghi, Pak. Yâ, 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 yâ. Dâri lambâ'. Dhâddhi napa'a bhâi sè aghânggu ka solat langsung èbâghi ka orèng. Mon sampèyan jhâ' ro-nèro, Pak. Ji Adim, jhâ' ro-nèro. Allahu Akbar. Pas enga' ka trek, Kak. Bâghi kabbhi. Yâ, mon kèng sanèka dhuli nelpon ghulâ, Ji. Maompama, Allahu Akbar, pas enga' ka mobilla, bâgi, Pak. Siap, sampèyan? Mon ghulâ bhunten. Saporana, ta' mampu. Ta' mampu. Bâdâ èngghi sè enga' Kanjeng Nabi mon asadhâka nèka pas bânnya'. Bâbâ adâ'. Pasèra? Palanjhutta mattowana Sayyidina Abu Bakar. Pernah sakalèyan Nabi Muhammad, "Pasèra sè nyombhângnga ka aghâmana Allah?" "Abdhina." "Nyombhângnga saponapa ajunan?" "Sadhâjâ." "Sadhâjâ, Pak." Nabi Muhammad pas adhâbu, "Ma abqaita li nafsika wa li ahlik." Ajunan mon èsombhângngaghi kabbhi ka'dinto, pas ponapa sè èdhidhina'ana kaangghuy kapentinganna ajunan bân kaluwargana ajunan? Napa ca'èpon Sayyidina Abu Bakar? "Abdhina cokop kor la andi' Allah bân Rasulullah, la ta' bhuto ka salaèn." Allah. Mon mangkèn lobâr, ma'. La dina jhâ' ro-nèro. Noro' Qur'an bhâi. Mending Qur'an mimma, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa anfiqu mimma." Mimma, sabâgiyân bhâi, jhâ' bâgi kabbhi. Sabâgiyân, tako' pas ta' ngèdhâ tèdung. Èngghi, Bu? Bâdâ rèng kantor, rèng Dharma Camplong, mon bâdâ rèng abângon masjid, emmassa sampèyan nèka èbâgi kabbhi. Nèka, ghi. Mon bâdâ sè nga' ghânèka, ghulâ yakin makè samènggu ta' kèra ngèdhâ tèdung. Arapa? Èman. Iyâ, emmas rè kan jhât èghâbây bur-lèburân bân sampèyan. Dâri dimma, Bu'? Dâri laona. Dimma, Bu'? Kadhâjâna. Jhâ' rèng anu rowa, Di'. Kènga'è, kènga'è. Kanèserrè sè ngabâs ro, Bu'. Aro sè ngabâs sek-sek. Padâ terro kèng ta' andi'. Aro pas perrèyan ka lakèna ro, Bu'. Pas ngoca' dâ' iyâ, "Torèna ka tanang ghulâ padâ terro abâi karbâi." Sè lakè' pas ngoca', "La bâi karbâi tanangnga ghi' ta' cotthot." Issa bâdâ emmassa kaè, pas sè lakè' pas ngoca', "Mènta bârâmpa kilo kakè, jâ?" "Apa?" "Èpacotthot ghi-righi ghulâ mon 3 kilo." "Yâ enten, Ka', palèng la 100 gram," èkowa. Pas ngoca' sè lakè', "Bâ'na rè andi' emmas kèng ta' toman èsokkorè." "Berrâ'," èkowa. "70 kilo." "Apa? È dimma, Ka'?" èkowa. "Yâ Mas Durrahman rèya." Sè binè' pas ngoca', "Adhu, emmas ta' nèng ngangghuy," jârèya, èkowa. Pas ngoca' sè lakè', "Ana'na lèlè ma' jiyâ ngangghuy apa mon ta' ngangghuy Mas Durrahman?" Allah. Taon. Jhâ' rèng binè' nèka jhât bur-lèburna, nèng. Ghulâ èmot ka dhâbuna Kè Mas Karim Thoyyib Sidogiri. Marè dhingngaghi. Marè dhingngaghi. Mon ta' teppa' marèn, jhâ' ghighir ka ghulâ. Nèka dhâbuna Kè Mas Karim Thoyyib Sidogiri. Orèng lakè' sapa bhâi, kan berarti makè sè negghu' mik padâ. Jhâ' ghellâ', bâdâ. Orèng lakè' sapa bhâi, ko dhâbuna Kè Mas Karim Thoyyib Sidogiri. Orèng lakè' sapa bhâi, pagghun lèburân ka rèng binè' sè bâdâ è lowarra roma katèmbhâng sè bâdâ è dâlem roma, èko. Bhender? Oh, rammè, wah. Peggel, ro. Kè Mas Karim Thoyyib Sidogiri adhâbu, "Anapa ma' lèburân orèng binè' sè bâdâ è lowarra roma katèmbhâng sè bâdâ è dâlem roma? Sè è dâlem roma kennengnganna ghânjhârân. Dhâddhi ta' ètolongè bân sètan. Makè raddhin padâ arghâna." Kan pas sampè' bâdâ bhâsa ngowa, seakan-akan rumput tetangga lebih hijau daripada rumput sendiri. Abu, apa bâriyâ? Oke. Acora'aghi yang cermet di bâbâ, kena. Èdingngaghi. Kennengnganna ghânjhârân mon sè è roma, karo. Ma' ta' kennengnganna ghânjhârân, jhâ' rèng ghu'-tegghu' enga' nèka jhâ' pon ronto dhusana. Dhâddhi marèna sampèyan ka lakèna mon ta' noro' ka pangajiân, pas ngoca' sampèyan, "Mayu mon èparontowa." Dhusana, yu, apa ni? Mangkana dhâbuna Kè Mas Karim Thoyyib Sidogiri, rèng binè' sè bâdâ è dâlem roma, karna la ta' ètolongè bân sètan, maka kodhu adhândhân dhibi'. Halo, adhândhân. Mandhu lesso. Sana binè apolè ro ta' èbâghi. Mona, adhu, nyèram. Mon èbâdâi malanna bân, Bu. Tapè mon ka pangajiân raddhin. Tapè mon ka ratu ka pangajiân, yâ raddhin, raddhin. Dhu mon è roma, Allah, kaos sè bâdâ è dâpor èangghuy. Sè lakè' pas ngoca', "Arè kaos apa palappa?" Bu katombhâr. Jhâ' pon Kè Sattar Lomajang ro pas èangka' tanang pas beddhâ, Ibu. Ibu dâ' remma. Aduh, ya Allah. Ji, mon entar ka pangajiân, bi' sè lakè', "Mayu sè berangkat, Kèyaè, tako' dhuli rabu." Jhâ' andi' ghâllu, yâ. Iyâ. Paghi' ngoca' sè binè', "È dimma jhârum pentol?" Sè lakè' pas ngoca', "È colon jârèya apa, è?" Jhârum pentol bâdâ è bibir, Ustaz. Ada. Mellè kalambhi orèng sabârâng, sè lakè' ta' tao èmellèyaghi. Sarongnga sè lakè' pagghun teppa' ka sarong sabbhâr. Gajah Duduk. La ta' jâgâ sakalè. Allah. Favorit ghulâ Gajah Duduk nè. Èngghi tèmbhâng arong-sarong BHS. Roh apa? BHS panèka arang nganu. Mon Gajah Duduk pèddhâ' lèbâk bânnya'. Pon. Lanjut lagi. Ayo. Mangka sè lakè' kodhu lambâ' ka sè binè', sè binè' kodhu lambâ' ka sè lakè', abâ' kodhu lambâ' ka masyarakat, berbagi kepada orang lain. Akadhi Ghustè Kanjeng Nabi, insyaallah, kalabân cara lambâ' kaulâ bân panjhennengngan, berbagi kepada orang lain, insyaallah kaulâ bân panjhennengngan akan tetap terbaca baik, walaupun kaulâ bân panjhennengngan ampon acabis ka Allah, ampon la tang-matang bâdâ neng alam barzakh. Kaulâ bân panjhennengngan tetap akan dikenang oleh orang lain. Paham? Mangkana kaulâ bân panjhennengngan usaha'aghi. Yâ, jhâ' rèng kadhâng orèng panèka sala la ta' nyombhâng, pagghun rok-ngèrok. Mon bâdâ è madrasah imtihan, ghâruwa sombhângnga wali murid bâdâ empa' biyasa. Sèttong nyombhâng obâng, bagus. Duwâ' nyombhâng tenaga polana ta' ghâdhuwân obâng, bagus. Tello' nyombhâng bhânta, abhânta mon orèng ta' nyombhâng. Acaca mon. Allah, wah ngoca', "Mayu nyombhâng, mayu nyombhâng." Arè kèyaèna jhâu rè, "Mayu nyombhâng." Kèng sè nyoro ta' nyombhâng. Bâdâ? Sanè tanya'aghi, "Kakè ma' ta' nyombhâng, ma' ghun nyoro tho, kok." Engko' rè motivator. Apa motivatorè? Tokang sothok. Mon sè sothok la berangkat, dhu maghi' nyothok malolo. Oh, bagus. Sè terakhir nèka sè ta' lebur, ambuwi. Napa? Nyombhâng manglo, la pas manglo tho. Nyombhâng ta' nyombhâng, la pas manglo malolo. Mon ghun manglo maghi sapa tao? Nga' ghulâ marèn nèka molè, sampèyan pas ngoca', "Dâremma ceramana Ki Musleh?" Ta' cocok, yâ. Jhâ' korang, kok. Orèng acaramah rè bâjâna kodhu dâ' iyâ, kodhu dâ' iyâ. Apa ma' caramah nga' rowa? Mara ongghâ, Ka', sakejjhâ' yâ, andhârâ yâ, Ka'. Korsèna lembu. Pategghu' mèka mon ta' tho nyelatho, yâ. Enga' lora ghellâ' dhâddhi MC. Kèyaè, kè udah lora jhughân dhâddhi apa, anu, sambutan, pas ngoca'. Huh, sambutan dâ' iyâ. Ongghâ, ongghâ. Sanggup ta' ngètèk ka ngara? Haram jhughân mè' kè ngèjâ-kajâ, yu. Empa sèttong adhâggi'. Bâdâ orèng camplong abângon compo' jâ' rajâna rajâ. Kèng orèng alako è Malaysia. Kojhu' orèng pas ngoca', "Dhu apa? Abângon roma jâ' rajâna, dhu jhâ' orèng-orèng jârèya alako è Malaysia." Èkennengngè ta' èkennengngè? Iyâ, la arapa jâ' pèssèna dhibi'? Hah? Dhu ma' usin. Bâdâ orèng andi' motor mapan pas ngoca', "Jhâ' bu' ka sambu' arowa makè andi' motor mapan, jhâ' bu' ka sambu' arowa makè ngala' dealer, arowa ngredit." Iyâ arapa? Jhâ' sè majârna bulân ta' mènta ka kakè. Ma' pas cocok ngala' teppa' kalakon nang arè. Mangkana bâdâ acara, halo, bâdâ acara sè ta' ghellem teppa' sampè' bilâ bhâi. Coba, torè. Makabin ana'. Orèng makabin ana' nèka ta' ghellem teppa', Pak. Nè'-kènè' onjhângan, cerrè' can orèng. Èparajâ onjhângan, sombong can orèng. La dheng-seddheng onjhângan, jhâjhân èbahas bi' rèya. Duh, arè korang mentèngan arè. Arè bâjâna dâ' iyâ, arè resep apa bânnè dâ' iyâ? Jhâ' lè kakan arapa? Tèngghu lakè'an, yâ, dâ' bhântana kèng la tadâ', dâ'. Operasi senyap mon lakè'an. Mon binè'an kakan, ta' kakan, èkacaca molaè. Lesso. Kèng dinah, Pak, rèng binè' nèka makè bânnya' bhântan jhâ' co-koco, Pak. Rajâ manfaat, Pak. Iyâ. Anapa, Pak? Neng roko' sè apidato bâjâ ro'-noro'. Rèng binè' nèka polana sè ngapolonga ana' sè kènè'. Na'-kana' kènè' nèka mon anya-tanya, mon ta' ghâlâ dâpa' ka ramo' ghâsèngnga ta' marè. Sapa sè ajâwâbbhâ mon bânnè embu'en? Mon keppa'an, adâ' tarapas. Kan sampè' bâdâ dhâbu nga' nèka, "Al-malu baina yadayyi imra'atin la yadumu abada, wat-tiflu baina yaday rajulin la ya'isyu abada." Dhunnya mon èator rèng binè' ta' kèra barokah, ta' abit. Tong. Kèng mon na'-kana' kènè' ètegghu' eppa'an ta' abit odi' èbhântèngngaghi. Sakonè' sè negghu' ana', arèya. Sèttong, ghun. Mon rowa, jhâ' ngarap-rap, ro. Jhâ' makè patoju'en lè ta' ètemmo lè angonjhur kabbhi, jârèya. Na'-kana' kènè' nèka mon atanya, ta' marè sapa sè ajâwâb bânnè embu', lèbât pèngghir kobhurân atanya, "Aro apa, Bu'?" "Kobhurân." "Bâdâ apana, Bu'?" "Yâ bâdâ rèng matèna, Cong." Tanya polè, "Ma' matè, Bu'?" "Mon ta' matè, camplong posana." Tanya polè, "Sapa sè mamatè, Bu'?" "Allah." Tanya polè, "Bâdâ dimma Allah, Bu'?" Yâ, jâwâb rè makè ta' tao. Dâremma jâwâbna, "Mayu mon mellè pentol, jâ." Yâ, jhâ' la possa colon dâri pentol, ta' tanya polè. Coba mon eppa'an. "Aro apa, Pa'?" "Kobhurân." "Bâdâ apana, Pa'?" "Yâ, Pa', bâdâ kocèng, dhi', Cong." Arèya. Yâ, mon kobhurân bâdâ rèng matè, nèng. Bhâreng ajâ ètanya'aghi ka engko', ka santar kembun, sa'? Ikowa. Mangkana, wahai para wanita, kami berterima kasih kepada kalian semua. Karena terus terang, di mana ada seorang laki-laki yang sukses, pasti di balik itu ada seorang perempuan yang mendukung kesuksesannya. Jhi Adim nèka ta' kèra dhâddhi Jhi Adim sukses nga' nèka. Mon binèna ta' sabbhâr aladhinan Jhi Adim. Bhender, Jhi Adim? Anapa polana? Karena rèng binè' nèka padâ bân oncor. Al-mar'atu kasyu'lah. Wanita itu bagaikan obor. Idza arafar rajulu kaifa yumsikuha, adha'at tariqahu. Bilâ sè lakè' rèya tao cara negghu' obor, adha'at tariqahu. Maka obor ka'ènto bhâkal nerrangè jhâlânna rèng lakè'. Wa idza akhta'a, bilâ lopot cara negghu' oncor, ahraqat yadahu, katonon makè tanangnga. Oncor, rè. Kèng ngastètè ka rèng binè'. Rèng binè' panèka satu akar kata dengan kaca. Mar'atun, wanita. Mir'atun, kaca. Anapa ma' rèng binè' nèka ma' pas satu akar kata dengan kaca? Karena hati wanita itu persis kaca. Bagaimana kaca? Jika terbelah dan pecah, sulit untuk digabung kembali. Nomor dua, para marèla. Congor ajâ, Ma'. Sè ghu' ollè nèng 2 mennit, bârâmma? Yâ, abâs, yâ. Sajjhâm korang 7 mennit. Ghulâ kan mon nyambi HP pas nèka bi' ghulâ. Nèka malè tao. Heeh. Bit-abit ghâllu. Wuh, lessona. Jhâ' sakejjhâ' ghâllu apidato, yâ coco modâ, kan. Kontrak la marè bâgi. Tako' awaè pènta polè. Yâ dhâddhi mon sajjhâm. Congkong. Korang 7 mennit, pon. Ta' coco modâ, kèng bi' ghulâ èberri'na bonus. Iyâ, jhâ' ghi' buru marè nèng sèttong, duwâ', tello' ghi' ta' marè. Nomor 2, mara, satèya la. Kafful adza. Menahan diri untuk tidak menyakiti orang lain. Berrâ' nèka. Kenapa kalimat ka'dinto ma' ngangghuy kaffu, menahan diri? Bapa', Ghustè Kanjeng Nabi nèka sabbhâr, kèng bânnè ta' andi' peggel. Wa kana sallallahu alaihi sallama asyja'an nasi. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto palèng bângalla orèng. Bilâ bâdâ paperrangan, nèka pastè bâdâ è adâ' di garda terdepan, dâri angkona. Mon urusan paperrangan è jhâlân Allah. Tapè anapa mon èla-salaèn orèng nèka ma' ta' alabân? Padahal fasilitas ampon èparèngaghi sareng Allah dâ' ka Nabi Muhammad. Napa fasilitas? Nabi Muhammad nèka kancana bânnè polisi, Ka'. Malaikat Jibril. Mon kèng jhât pas èocol la, ta' ghun karè pes-kopessaghi. Pabisep, anto la. Pojhur mèyan ta' andi' haddam malaèkat, jhâ' ano lobâr kabbhi rèng-orèng kanto bân. Ghun nyala sakonè', buwâng, buwâng ka tasè'. Sapa sè la nyala? Dan Nabi Muhammad nèka ta' pernah, ten, memakai fasilitas ka'dinto. Malarat. Waktu dâri Taif sampè' berdarah-darah kenning Nabi Muhammad. Waktu dâri Taif sampè' bâbâjâna Ghustè Kanjeng Nabi bellâ. Sampè' malaèkat toron ngèrèng Nabi pèlè ghunong ka'dimma ka'dinto. Sè èontallaghi bân abdhina kaangghuy males ka orèng sè nyakè'è ajunan. Apa kata Nabi dalam satu hadis? "Dhigghâl ta' osa, pola mè' mangkèn ta' noro', pola mè' ana'na ghu'-lagghu' noro'." Allahu Akbar. Apa kèng ta' angko? Wa angko, kok. Kèng ma' ta' alabân. Ngampet. Karena Kanjeng Nabi adhâbu, "Laisa syadidu bis sur'ah, innama syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orèng angko rè bânnè orèng sè kowat abhântèngngaghi orèng, tapè orèng sè angko, orèng sè kowat ngampet nalèkana peggel. Huh, kèng kè' tabu' ngampet jârèya. Liver, liver. Liver. Rèng binè', wah, lakè'an, wah, padâ nèng, ghulâ, wah, padâ. Ghulâna sè ta' alabân mon moso rajâ'ân. Bânnè sabbhâr tako'. Oh, mon kènè'an pacenthar bi' ghulâ. Jhâ' tao kèya silat makè bâ'-jhubâ'. Èdingngaghi. Nabi Muhammad, pas ta' alabân sakalè. Nabi Muhammad ka'dinto ta' andi' alabân sakalè. Dendam kana tadâ'. Allah, ma' bisa. Itulah hebatnya Ghustè Kanjeng Nabi. Ya, mon pas sabbhâr nèka ta' andi', maaf, ghi. Sè èkoca' rèng sabbhâr nèka mon ta' andi' peggel, ghuru bânnè sabbhâr, Ka'. Dunggu. Pangoca' sè nèka, aro sabbhâr, ro, ta' andi' peggel, can sapa? Mon ta' andi' peggel sakalè, aro dunggu. Ètok-tok. Tok, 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 tok. Sapa è lowar? Malèng. Uh, ngèrèng. Apa jârèya? Bâdâ sepeda motor, ngèrèng-ngèrèng pedhut, iyâ, mon sepeda, mon sè bâdâ è attas katèdungan rowa èpènta. Wah, tunggu, bilâ abâ' wajib alabân, labân. Hifdzun nafs, menjaga diri itu penting. Kèng jhâ' bong-sombong. Bilâ la taparepek kodhu alabân, labân. Mon kèng bâ' acarok, laèn polè, al-qatil wal maqtul finnar. Kèng mon la taparepek abâ' jhâ' èpeddhâ, bâ labân, Ka'. Iyâ, mon ta' bisa labân, iyâ ngangghuy arowa jurus langkah seribu. Buru, buru. Mon ta' bisa. Buru, Ka'. Iyâ, mon ghi' bisa nangkès, mayu tangkès. Bâh, buru ka'dinto ollè, bâh, ta' ollè, ya. Sayyidina Umar lambâ' beserta pasukan maso' ka sèttong dhisa. Pas orèng ngoca', "Ka'emma panjhennengngan?" "Ka ka'issa'." "Lèbât ka'emma?" "Lèbât dhisa." "Bu, ampon, saporana. Jhâ' maso'è. Anapa? Parappa'na bânnya' panyakèt to'on mangkèn. Loh, èngghi, èngghi, bânnya' matè mangkèn. Pas Sayyidina Umar mèsong, sret, nyarè jhâlân mèsong. Ta' lèbât dhisa kassa', jhâlân mamotar. Sih, bâdâ pasukanna Sayyidina Umar maghâwat. Usul! Apa? Ajunan ka'dinto imanna tèpès. Sih, jhâ' Sayyidina Umar bâdâ iyâ. Ajunan ka'dinto imanna tèpès, ta' parcajâ ka takdir. Bilâ la matèya matè, torè maso'. Dâremma dhâbuna Sayyidina Umar? Engko' rèya buru dâri takdir jhubâ', entar ka takdir sè bhâghus. Bânnè kèng ta' parcajâ ka takdir. Padâ bân nèka, nè, tembo'na rè la mèrèng, jhâ' ghi' katoju'i è bâbâna. Jhâ' kal matawakkal sampèyan. Apa robbu jhâ' la pola. Hah? Padâ bân nèka, Ma'. Kaulâ andi' panyakèt darah tinggi akut. Tekanan darah kaulâ nèka 200 per 100, ompama. Dhâggi' nèka pon. Geleng, geleng, geleng. Wah, bâdâ cèthak embi'. Cèthak embi'. Dhâ'âr ngèrèng, Kè Musleh. Pas kaulâ ngoca', "Nèka bur-lebbhurrâ kaulâ." Dhâggi' parpandhâ, pas ros-toros bân kaulâ. Ros-toros bân kaulâ. Pas ngoca' orèng, "Sènga', Kè. Darah tingghina koma." "Tadâ'. Ko' embi' mamatè orèng. Sè mamatè Allah." Abâ iyâ, sapa sè ta' tao? Neng dâlem Al-Qur'an kan bâdâ kalimat halalan ghi' thayyibah, bânnè ghun masalah halal malolo, thayyibah. Bhâghus napa bhunten untuk kesehatan? Bâh, pas ta' ollè ngakan. Sapa sè ngoca' ta' ollè? Jhâ' bi-talebbi, "Wa kulu wasyrabu wa la tusrifu." Kakan, ènom, kèng jhâ' bi-talebbi. Nèka konsep Allah panèka. Sè andi' kencing manis, ollè ngènom nis-manis, ollè, jhâ' bi-talebbi. Mon ghun masalah pèkkèran, maaf, ghi, maaf, mon ghun masalah dhâ'ârân, nèka ka panyakèt hanya berpengaruh 20%. Kèng mènabi masalah pèkkèran, kènto pengaruhnya 80%. Pèkkèran nèka 80%. Mangkana mon orèng nèka la sompek, wuh, panyakèt malolo. Mon sè wa-towa nèka anapa ma' sehat, jârèya? Yâ, ta' patè mèkkèr, jâ. La roko' lè ta' temmo merek, ka. Roko' napa ghâni nom nèka? Dhu maca-maca merek dong, sè pentèng ngebbul. Mon parlo koko sè ta' èpakalowar bân-saromban, pas èpabungkol. Puk. Andi' roma kamar nèng duwâ'. Ana'na la kabin kabbhi. Pas ngoca' sè binè', "Tèdung dimma rè la, Kaè?" "Jâ' iyâ la ta' mèlo dâri na'-kana'." "Tennang, parsadhiyâ'ân ghi' karè sèttong." "Dimma, Ka'?" "Dâpor." La tèdung è dâpor. Pas ngoca' sè binè', "Cellep ta' iyâ, Ka', tèdung è dâpor?" Sè lakè' pas ngoca', "Sokkorè, orèng sè soghi sè terro cellep terro mellè AC, ko' bân bâ'na, yâ alhamdulillah, dâlla ko' mèghin." Tenang. Mon orèng kadhâng ghânèka biyasana ta' patè andi' panyakèt. Mon parlo mon ka konjhângan, pas ngoca', "Pola mè' bâdâ sè tandhâ ka satè, mara bâdâ naè'." Haram èpalobâr, nè. Mon masalah dhâ'ârân ta' saparapa. Sè pentèng pèkkèran ator. Anapa? Ibnu Sina ampon adhâbu, "Al-wahmu nisfud da'." Orèng was-was rè lè andi' saparona panyakèt. Was-was, was-was. Andi' saparona panyakèt, pon. Bâdâ rèng tako'an ka din-dâddin, adhu, ma' nyarè lako. Dhu, jhâ' din-dâddin èkatako'è. È dimma bâdâ rèng matè odi' polè ma' nyarè lako? Sè bâdâ ro ghun è TV. Mon è dinna' pon bâdâ rèng matè odi' polè. È ka'emma, mayu toguwi, mayu. Mon bâdâ rèng matè anyar, mara ko' noghuna. Enta' èbâghiyâ kalowar. Kèng mon jin, iyâ, jhât. Kèng mon rèng matè odi' polè, ka ka'emma. Jhâ' ro bâdâ malaèkat è budi, bâdâ emma' amba. Jintara ka. Arapa ma' tako' ka din-dâddin? Jhâ' molaè kènè'-kènè' la karè ko' tako'. Andi' ana' kènè' ta' dem-tèdung, dhi. Malem Jum'at. Pangoca', "Tèdung bâdâ bâu." Arapa ma' èkoca' bâdâ bâu? Eppa'na bâdâ embuwân bâuna. Bâdâ bâu, bâdâ bâu. Dhi-budhina pas dem-meddemmanan. Eppa'na dâteng. Adâ, Pak. Pas èduding bi' ana'na, baung. Eppa'na la èangghep din-dâddin ghi' dhi-odhi'. Duh, lesso. Adâ, jârèya mon èko'-tako'è. Makè rèng lakè' mon èko'-tako'è, sè wa-towana pagghun tako'. Kan bâjâna kan rèng binè' sè tako'an, bhender, Pak? Mon bâdâ rèng matè anyar, wah, ajâgâ'ân ka sè lakè'. "Mas, Mas, Mas." "Apa?" "Jhâ' kemmè, Mas." "Arapa?" "Terraghi bâdâ rèng matè anyar." Sè lakè' wah ngoca', "Mayu. Mon ghun coba din-dâddin makè tello' engkaè la marè." Engko' andi' du'a mon ghun kadhâriyâ, ko'. Ternyata lakèna wah maca du'a neng lowar jeddhing, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Doa sebelum makan bhâi baca. Anapa, Nyang? Ko' mon maca rèya makè din-dâddin tako', tako' èkaèl. Mon nèka pantes nèka. Mon bâdâ rèng binè', nèka akemmè, ajâgâ'ân sè lakè' pantes. Kèng ghulâ sè kasambu', bâdâ rèng lakè', jhâ' kemmè. Apa ajâgâ'ân sè binè', rèng lakè' apa? Lè', lè', lè'. Apa ko' jhâ' kemmè? Lebbi kemmè, rè. Pangoca', arowa sè malao' rowa, sè matè lo-lèlo tello' ro tangka rowa. Ko' maè bhâi ghellu' adâ' remma marèna. Sè binè' pangoca', "Oh, ya Allah. Atana' la ghulâ, ra-kora la ghulâ, nèka la kemmè ghulâ kèya." Lesso. Kèng mon mangkèn din-dâddin berrit tadâ', pon. Adâ'. Anapa? Orèng la berriddhân bân berrit. Dhâddhi, orèng la berriddhân bân berrit. Allah, makè berrit lesso. È dimma jhâ' bâdâ na'-kana' lakè' bân rèng binè' apacaran pas toju' è attas kobhurân? Aro din-dâddin sè bâbâ tako' ka attas. Karna bâdâ sè berriddhân polè è attas. Budhu ongghu na'-kana'. Pergeseran nèka ampon molaè aobâ mangkèn. Lagi? Santrè nèka mon lambâ' sè bânnya' akal santrè lakè'. Mon mangkèn makè santrè binè' nya' akalla. Mon molèya ta' èbâghi, semaput, Pak. Kajinan. Ghulâ ghi' bhuru sè berangkata. Ana' ghulâ pangoca', "Bâdâ santrè kajinan, Mbah." Adhu, terro molèya la toron. Pak, toro' akalla jârèya ko', ko' marè meller kèya lambâ' ibu. Toron, dah. Adhu, jhâ' jârèya duwâ' jân mandelik mara. Jin apa jârèya? Èduwâi, èruqyah, ro, èruqyah. Sè anu tokang ruqyah la kalimat manyaman. "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah." Huh, huh, èko. Sampè' atolè ka ghulâ tokang ruqyana. Jin apa nèka? Sè bâ' bârâs dhuli telpon bi' ghulâ pan. "Konè, apa-napa kèya?" "Semaput." Ongghâ ka attas motorra. Binar, Pak. Sandhâ' ka romana pagghun a-TikTok, Pak. Ubur-ubur. Cari mama muda. Embu'en lètèr, iyâ. A-TikTok kèya, pas bâdâ mobil è budina. Nyorot naonan, pas ngangghuy cover musik, "Aku Mundur Alon-alon." Pas adhâbu malaèkat jhâ' pabhentengngaghi. Lesso mangkèn. Santrèna la, lu ta' tao. Kecca'an bân kèyaè. Dâri ka'dinto mangkèn dhâddhi kèyaè nèka bâlârât. Iki bro'-bro' mangkèn. Bro'. Cè' berrâ'na. Adu'aaghi kèyaè nèka curhat sè ada kabbhi. Terlanjur. Iyâ, embiyan kèya. Dhâggi' pas ngoca', "Ma' kèyaè mon." Èngghi embiyan kèya. Dâri sehat, dâri lanjhâng omor. Terakhir. Neng pamarè ghâllu. Cè' biyasana rèng binè'. Ghi' ta' marè la mènta polè. Marèn pamarè ghâllu. Bah, ta' ongghuwân. Jhâ' ghulâ ngoca' terakhir, korangè kok. Pamarè ghâllu. Ghi' ta' marè ghâllu. Lu marèn. Rèng binè' la kadhâng. Ampon ngoca' dâ' iyâ. Ghun dâ' iyâ. Ghun dâ' iyâ. So-lesso. Lesso rèng binè'. Ambu bân cobâ'ân jârèya, yo. So-lesso. Sè nè'-kènè' ta' kèra ngartè. Ambu bân cok makan pentol bhâi, bân. Arè lako neppan. Sè nomer tello', talaqatul wajhi. Nèka ca'èpon Abdullah ibn Mubarak. Nabi Muhammad nèka salah satu sifat tertingginya adalah mèsem malolo. Yâ, mon dâ' orèng, yâ, orèng ghilâ. Mon tatemmo bân orèng, mèsem. Kèng mon rèng binè', mon tatemmo bân rèng lakè', dinah makè ta' mèsem, yu. Rèng lakè' rè polana segghut bhâghus prasangka. Dhâggi' pas mèsem, kor la tatemmo bân ghulâ, pas mèsem. Kan ghulâ aghâlundhek la matè. Pas ghulâ ngoca', "Kayaknya ada sesuatu ini." Enga' nyanyina Syahrini. Sesuatu. Kan madâ wae Sumenep rojhâk Syahrini. Rojhâk, rojhâk, rojhâk Syahrini. Mangkèn ètotopon. Anapa? È ka'dissa' lockdown. Polana bâdâ empa' orèng matè gara-gara Covid-19. Totop mangkèn. Ghulâ ghi' ta' mangkat, la ètotop. Terro tao, can raddhin. Yâ arapa yu jhâ' rèng lakè' pagghun lebur ka rèng raddhin. Mon bâdâ rèng lakè' pas ngoca', "Ghulâ ta' lebur, kè, makè bâdâ rèng raddhin, ghulâ ta' senneng sakalè." Sontik ta' bârâs jârèya. Iyâ, ma' dhâddhi ghulâ, jhâ' Nabi Muhammad ngako apa polè pagghun ghulâ. Bâh. "Hubbiba ilayya min dunyakum salas." È dhunnya rè, dhunnya rè sè èkasennengngè engko' rè tello'. Nabi sè adhâbu, "An-nisa." Ah. Rèng binè'. Rèng binè' panèka kan dipertahankan oleh Nabi. Rèng binè' ka'dinto kan diagung, napa ghi? Diangkat harkat dan martabatnya bân Nabi. Sampè' Al-Qur'an dhibi' bâdâ sorat khusus rèng binè'. An-Nisa. Surat An-Nisa. He'eh. Bâ'na jârèya, yu. Wattib, om-ro'oman, Nabi nèka ro'om. "Wa ju'ilat qurratu aini fis shalah," khoso' mon parappa'na abhâjâng. Tello' nèka sè èkasennengngè Kanjeng Nabi. Sennengnga. Pan, kita lanjut. Mèsem. Mèsem nèka, para rabu, ka'dinto anandhâ'aghi sambrâma ka orèng. Mon sambrâma ka orèng, pas cekka' nèng atèna orèng. Mon la cekka' nèng atèna orèng, di-budina orèng ka'dinto pas èkakerrong. Mon la èkakerrong, ka'dinto buru bisa èmaso'è. Orèng nèka mon adâkwah, mon atèna orèng sè èdakwaè ghi' ta' èkateppo', malarat sè èkèdingngaghi. Lerres ghi. Mangkana è kèyaè nèka molaè lambân-lambâ'. Sè ala thariqati ahli sunnah wal jamaah. Enga' ghulâ bân sampèyan ka'dinto kabbhi. Ka'dinto sistem apa napa? La ngalaè ka masyarakat, bânnè masyarakat la ngalaè ka kèyaè. Kèyaè sè la ngalaè ka masyarakat. Ayo, mon ta' parcajâ. Mon bâdâ rèng bu-nyèbu, nèng masyarakat nè sampè' bâdâ keyakinan, ta' ollè maju, ta' ollè mundur. Bilâ la Salasa, Salasa. Ta' ollè Sennèn, ta' ollè Rebbhu. Pas ngonjhâng kèyaè. Ajunan èyator nalè'aghi kèyaè Sennèn. Napa? Nyèbu nembu'. Ècongngo' è jadwal, pas ta' bisa. Pas kèyaè ngocol dalil. Nèka tadâ' dalil la ghânèka. Makè maju padâ, makè mundur padâ. La jhâ' nya'-bânnya' dhâbu kèya, bilâ la ta' entar, ta' entar. Jhâ' la rèng awam, enjâ'. Mangkana mon ka rèng awam, mon saro'-noro'è, la ngalaè ghâllu. Sala la ngalaè, di-budina rèng awam ka'dinto ghâgghâr atèna. Sala ghâgghâr atèna, parotangan. Sala parotangan di-budina, mon èbâlâi, wah, endâ'. Kan bâdâ teori nèng è dâlem berdakwah ka'dinto. Padâ bân carètana ghâruwa, na, orèng akorban, ro. Sapèna lempo, pas mator ka kèyaè. "Ghulâ andi' sapè, Kèyaè, lempo, Kèyaè." "Bârâmpa, Kèyaè, korban rè mon sapè?" "Iyâ, rèng kapètto, yâ." "Masa' wa ta' bisa bellu', Kèyaè, cè' lempona?" Ana' ghulâ kènè'-kènè', Kèyaè, sapèna lempo nè'-kènè', masa ta' bisa? Kèyaèna sekken ghâllu, wah, ngoca', "Wih, ta' bisa, bilâ bètto', bètto'." Jhâ' la rèng awam mesti nèka, adâ' tonton polè, nyarè rèng laèn. Pas dâpa' ka kèyaè, wah, adhâbu kèyaè sèttongnga kalabân partanya'an sè padâ, "Sapèna lempo, Kèyaè. Ka'dinto ana' abdhina ghi' kènè' è bâbâna. Masa ta' bisa, Kèyaè?" Kèyaèna kertek, "Budhu, rè. Arè osa col budhuna kèya, ko'." Pas adhâbu kèya, "Bisa, ma' ta' bisa." Pangoca' rèng awam nè, "Mon rèya tang kèyaè." Kan mon cocok ka èbârâ kèyaèna. Kèng kèyaèna padâ ngocol kèya nè, at-thariqah nyamana, teori. Pas kèyaèna adhâbu, "Dimma sapèna?" "È dâlem, Kèyaè." Pas bu' makasambu' kèyaè. "Abu," èko padahal la tao. "Abu, ma' lempo." "Buh, mon ta' lempo ausul, Kèyaè." Sè èberri' atè sè awam. "Kemma kanan kakè?" "Bâdâ è dâlem, Kèyaè." "Soro kalowar." Kalowar. Geluduk, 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 geluduk. Pas kèyaè adhâbu, "Soro ongghâ ka attas sapèna." "Iyâ ta' dhugghâ, Kèyaè, jhâ' kènè' ghâllu ghânèka. Sapèna lempo tèngghi nga' kènè' ta' bisa." "Iyâ embhâna, bâ ta' ollè soro ongghâ dhibi'." "Iyâ ta' bisa, Kèyaè." La, jârèya sè rèpot jârèya, Cong. Osa nyarèyaghi panongko'an jârèya. "Ponapa, Kèyaè?" "Iyâ nyarè embi' sèttong." Ta' rèng mellè embi'. Iyâ la mellè embi', iyâ sapa? Padahal maksod kèyaè partama bân sè nomer duwâ' padâ, kèng carana bhidhâ. Paham? Nèka sè èkoca' at-thariqatu ahammu minal maddah, bahwa teori itu lebih penting daripada isi. Isinya padat, kèng teori menyampaikan ndak bisa, ta' ètarèma bân orèng. Èngghi, ka? Mangkana makè embiyan nèka mahasiswa, mon abhânta bân orèng, jhâ' wah, wat magawa. Dhu, jhâ' rèng tatemmo bân tokang ngarè', pas ngoca', "Padâ saèyan, Nom?" "Iyâ, Cong, alhamdulillah, Cong." "Kadhi ponapa prospek rebbhâ ka depan?" Jhâ' tokang ngarè' ècacaè prospek. Enjâ' sè ngarè' pas ngoca', "Jhâ' mambri'na tondi ngarè' rèya." Apèk-pèk-pèk. Bâdâ santrè binè' mondhuk è Tabata otabâ è Banyuanyar otabâ è Kajuk. Molè dâri mondhuk. Salana ta' nolongè embu'na, embu'na parpancak-pancak palappa', pas dâteng. "Kaifa haluk?" Can embu'na luk mahaluk. Ngalto' jiyâ pas cek-kocek jârèya. Pas mencol dâina capo' haluk jiyâ. Nèka nyamana tidak tahu diri dan tidak bisa menempatkan diri. Ghulâ maksa ngocol hadis, ngocol Qur'an, kèng polana la kennengnga bânnè pakon ghi', Bun. Mon ghulâ bâbâ adâ' ngakan kalambhuk ko. È dhisa, ngakan ghi' buru. Jhâ' bânnè kennengnga. Tidak tahu diri ghulâ mon pas col-ngocol. Mangkèn, èocol bân ghulâ makè pot-lopot. Mon sala, sampèyan ma' ngonjhâng ghulâ. Kèng mon ghulâ lagghu' entar ka bârung kopi kanto, pas tatemmo bân orèng. Padâ saèyan sadhâjâ, èngghi, ghi. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Aro sè bâdâ è bârung kopi pas ngoca', "Ma' ta' èpatotok malemma, ghi?" Arapa? Bânnè kennengnga. Sèngghâ rèng Madhurâ padâ dhâbu, "Lakona lakonè, jhâlâna jhâlânè, kennengnga kennengngè." Ghânèka sè èkoca', "Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha, inna safinata lam tajri 'alal yabasi." Bâ'na ngarep salamet, kèng ta' ajhâlân è jhâlân salamet. Kènga'è, adâ' carètana parao ajhâlân neng tana kerrèng, mon parao sajârèya ghi' tasè'. Kèng mangkèn bânnya' parao dhâr-nyaladhâr ngampong aspalan, akhirnya berubah nama dan beralih fungsi. Sè asal anyama parao, mangkèn la obâ, odhong-odhong. Jelas? Mon rèng kottha ngoca' papa mama patot, Ka'. Asapatuwân. "Papa mau berangkat, Ma." "Tunggu dulu, Pak, dasinya kurang lurus." Palepa. Pas cipika, cipiki. Cium pipi kanan, cium pipi kiri. Pas maso' ka mobil, jhât mobil mapan, teres. Dadah. Si. Lebur. Enga' Sule bân Natali ro seddheng. Ma' tao ko' nyongngo' apa nonton. Lebur nèng, jhât Natali, cè' raddhin. Mu'allaf kodhu lebur ghulâ. Ghi' buru maso' Islam, ro, dâ' dhusana sakalè. Kèng ma' ghu'-tegghu' bân Sule, marè akabin ro lari bârin. Tao ko' nyongngo' terros. Jadi, mama ta' nyongngo' ko'. Pon, ini lagi. Srit, "Papa mau berangkat, Ma." "Iya." "Semoga selamat." Rèng dhisa wong matowa. Entar ngarè' wong matowa. "Papa mangkada, Ma?" Si. "Dâmma, Pa?" "Ngarè', Ma." Duh, ya Allah. "Pesan saya, Pa," èko. Si, "Pesan saya, Pa." "Apa, Ma?" èko. "Mon rebbhân orèng jhâ' arè' bân-surembân." "Siap, Ma," èko. Siap. "Papa. Papa. Mama dâmma?" "Mama di rumah saja, Pa." "Arapa, Ma?" "Ra-kora, Pa." Huh, ya Allah. Dhu ma' ta' kaca ka bâthok. La ngoca' kaka' alè' dâ' iyâ, yu. "Apa, Ka'?" "Apa, Dik?" Oke. Kemarin lakèna sampèyan sè ta' dâteng, langsung dhiggi' pas ngolok salam, kan. "Assalamualaikum." "Salam." "Saè, Mas." Oh, si. Ngoca' sè lakè', "Kennèng berri' dimma, bân?" "Nèng berri'." Pangajiân ghi' buru èko. Sampèyan mon bâdâ pangajiân, jhâ' soltok tametta, sampèyan tanya ro, yu. Ghulâ polana onèng sala, ya, èdingngaghi. Ghulâ onèng anu, nyoro ka rèng binè'. Mon tèdungnga malè mèmpèna ru'ya shalihah, awudu. Sabâb mon orèng tèdung jârèya ta' andi' wudu, fakanat ru'yahu adghatsa ahlam la tusaddaq. Mèmpèna jârèya hanya bunga tidur, tidak bisa dipahami. Awudu. Bâdâ rèng binè' awudu. Bi' lakèna ètegghu' pas ngoca', "Saporana, Ka', andi' wudu." Bo, bo, bo. Sapa malaè jârèya? Kè Musleh ko. Jhâ' onjhâng polè kèya papan ta' kaè. Ma' dhâddhi ghun wudu, Bu'. Makè apasa sunnah, kodhu amit ka sè, sampèyan mon asaor ro, ngoca' ka sè lakè', "Ka', ghulâ apasa'a lagghu'. Ghulâ èkabhuto napa enten?" Kabâlâ ka bhâi. Ghulâ èkabhuto napa enten? La, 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 jhâ' apasa, ko' bhuto. Ambu, yu, jhâ' apasa, yu. Alhamdulillah. Abba, sampè' asar mabâ, pas dâ' apa. Ra'-bârâ' maghrib, paghun dâ' apa. Pangoca' sè binè'. Tapè ta' èbâghi apasa. Tapè adâ' apa? Tapè adâ' apa? Tapè ta' èbâghi. Èko. Larang ngarep. Bhâjâng la para' buka' deh. Ella ta' ollè. Empiyan nèka makè ta' apasa ollè ghânjhârân, yu, kor la toro' ka sè lakè', yu. Rèng lakè' rè jhâ' dâ' iyâ, ghân pellengngen sakonè' la kaloppaè. Rèng lakè' rè napsona padâ bân lampu rè, yu, bilâ ècoppaghi odi', bilâ èdhâbu' matè. Ta' iyâ. Mon rèng binè' padâ bân sadhirikaan, dâ' remma sadhirikaan, ècoppaghi, cellep dâ' apa. Kan ampo ngoca' nga' ghellâ' ro, ghun dâ' iyâ. Coba antos 15 mennit, poton. Dhâbu' coba, pagghun poton. Lambu la, ko' molèya. Apa sajhâm satengnga la, mattowa. Mara ghântè. Jhâ' Haji Adim sè acabis ka engko' ta' ro-nyoro. Bâ'na acabis ta' acabis nyoro. Tambâi ta' adhâm, adhu, tambâna, dhu apa? Jhâ' ko' taon rèng binè'. Mara, mara, ètès bân ko', mara. Kor jujur, kor jujur. Ayo, neng-neng, Pak, èndingngaghi, Pak. Hei, rèng binè'. Dâmma bâ'na, yu? Allahu Akbar. Tapè ko' ta' èbâghi toron. Adhu, tobungnga kèbâ molè. Duh, ya Allah. Ma' panganggep dâ' iyâ binè' andina. Dhâddhi entar ka pangajiân nyambi bân bung tobung. Yo, mon bâdâ, èdingngaghi. Mon bâdâ masjid è Camplong, halo, mon bâdâ masjid è Camplong èrehab, empiyan nyombhâng 1000 èhlas, nyombhâng 1000 èhlas, nyombhâng 100.000 ta' èhlas, nyombhâng bârâmpa, mon, yu? Aro, 1000. Jadi pas nambâ'âna, èberri' 1000 kok. Pangoca', kan sè pentèng èhlas kè makè 1000. Bah. Mon nyombang 1000 ta' èhlas makè dosa bhendhem orèng ayu. Demikian yang bisa saya sampaikan. Saporana. Napa sè èbâghi bân sè adim kabbhi nè, dâri ghântèna sè rajâ'ân bân Allah. Sehat, sukses, barokah. Oke, sampèyan kabbhi nè. Sè lè-ollè dâri Ciadim. Sampèyan berrâ' sè mabhunga Ciadim, malar moghâ sampèyan nèka èghântè'ana kabhunga'an bân Allah. Kalabân barokana molod. Sè ta' andi' judhu, dâr ollè judhu. Kor nyarè. Ta' nyarè, waduh, waduh, dengan dhibi', waduh, Pak. Dâr, sampèyan dâr ta' sèdhâ'â, kecuali bâdâ jaminan maso' sowarghâ. Dâr ta' sèdhâ'â, kecuali bâdâ jaminan marè dâpa' ka Mekkah Madinah. Pon, demikian. Langsung du'a èngghi, Kèyaè. Gitu, rè. Sukunya di Pelkut. È dimma ma' bâdâ rèng adu'a sampè' jhur-ngonjhur bâri'. Nètèr ongghu bân, yu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.